Agora, ida be ba be fasilita nia limpa de'it, ai sansaun. Nia mós sei hetan sansaun. Akontese postu. Ha'u ladún investigasaun la. Agora DG foun mak halo investigasaun ba ida-ne'e. Mister Exelénsia. APM ministru nian para funsionáriu sira ne'ebé komete. Tanba kazu ne'e, sala-sala la'ós foin akontese, tanba sei akontese beibeik. Kazu ne'e, ita foin, ita agora daudaun, ita tanba uluk ho kontrolu ne'e ladún efetivu. Entaun ita tenke reestrutura, hadi'a fila fali para depois tau kontrolu ne'ebé efetivu para ita haree ona. Tanba ne'e mak foin lee imi haree iha loron liubá sira halo operasaun, sira konsege hamutuk ho PNTL, imigrasaun halo operasaun i konsege foti xinés hamutuk 17 mai tama jogu online. Ne'e tanba imigrasaun mak hamutuk ho PNTL la'o, agora sira la halo. Sira la halo, mas la presiza, ita tenke fó hatene katak sira atu bá ne'ebé, sira atu saida. Mas sira kontinua mantein buka tuir. I sira mós agora kontrola hela sira-nia, tau ona komesa tau matan ona ba sira-nia membrus. Para haree katak sansaun tuir fallansu ne'ebé mak nia halo, krime ne'ebé mak nia halo, sin, nia tenke hatán. Pesoál ne'ebé mak funsionáriu ne'e, ita ministru bolu ona para fó sama dala ruma. Ha'u labele bolu, mas investigasaun kriminál sei bolu nia, investigasaun imigrasaun sei bolu nia. Para depois sei submete ba investigasaun, kuandu hetan katak ninia sala ne'e grave, prontu, sei foti medidas. Posibilidade sai husi sira. Se ida-ne'e akontese, ministru konsidera hanesan grave ka lae? Tanba ida-ne'e Ne'e quer dizer que ida fallansu ida. Fallansu ida ke prontu, se nia rasik maka halo sala, nia tenke be, nia tenke simu responsabilidade ba ida-ne'e. Quer dizer, sistema iha hela, mas nia hakat liu tiha. Entaun, ita hetan fali ita sori katak ita hetan ida-ne'e, depois ita halo investigasaun ba nia. Ministru, além de ida, advogadu konsidera katak la, la bazeia ba mandadu. Mandadu ruma ka. La mandadu, la, sira halo buska. Buska ida ne'ebé maka derrepente tanba sira la, sira tenke bá para atu asegura tiha lai evidénsia sira, depois sira hato'o ba Ministériu Públiku. Ne'ebé 12 horas de tempu ne'e sira bele bá halo tiha buska. Foti lalais ba apreensaun ba sasán. Para depois mak sira relata kedas ba Ministériu Públiku. Prosesu de dari ekipamentu. Não, imigrasaun la iha urusan ho be ekipamentu, ne'e ka? Imigrasaun urusan ho ema. Ekipamentu ne'e alfándega, ne'e ka? Imi tenke haree ne'e la, imi kahur imigrasaun bá fali, hahán, bá fali saida lae. Imigrasaun ne'e ema. Ó-nia pasaporte mai la loos, ne'e mak nia haree ba fila. Mas sasán, imigrasaun la iha kompeténsia atu bele check. Kona-ba, primeiru kona-ba pasaporte, segundu kona-ba imigrasaun, depois de koordena ho Servisu de Investigasaun Kriminál, haree katak